Oke, maluk sira, kazu set top box RTTL AP ne'ebé envolve mós Ministru ba Asuntu Parlamentár no Komunikasaun ne'ebé sai sasin iha ida-ne'e, maluk sira, iha ne'ebé sai konsumu públiku ligadu ho prezensa CAS nian iha Palásiu Governu Dili hodi hala'o nia servisu iha ne'ebá, maluk sira, sai konsumu públiku tebes. Tanba ne'e maka, maluk sira, ligadu kazu ne'e iha ona ami-nia sorin Ministru Asuntu Parlamentár ne'ebé ke horisehik koopera tebes ho prosesu judisiál, hakarak reafirma mós ninia pozisaun balun ligadu ho kazu ne'e, maluk sira. Oke, loron di'ak, señór ministru. Ya. Hanesan ita akompaña horisehik ne'e, sai virál no sai konsumu públiku ligadu ho prezensa CAS nian iha ne'ebá no halo buska no presaun ba ita. Mais ou menus ita rasik ita haree oinsá, no mós ita sente oinsá? Primeiru ha'u sente dehan katak ha'u tanba dala barak ona ha'u hatete ba iha públiku, ha'u dehan hanesan ne'e, husik ba instituisaun ida halo nia servisu, CAS halo nia servisu, tribunál halo nia servisu, governu halo nia servisu, ha'u mós halo ha'u-nia servisu. Tanba ne'e ba ha'u ida-ne'e hanesan buat ida karik ya. Sira hahú hatudu sira-nia knaar, só ke atu hatete de'it katak dala ruma show force ida hanesan ne'e, atu hatudu de'it katak sira hakarak halo, ya, akrobatik ruma. Atu hatete dehan katak nasaun dehan katak ami kaer ema ne'e. Maibé na realidade ha'u ne'e seidauk suspeitu, ha'u seidauk buat ida. I la iha ema ruma mai hatete mai husu, haruka karta mai dehan katak mai husu ha'u atu bá iha CAS, ha'u bá atu bá fó informasaun ruma, maibé derrepente mosu mai hanesan fali, hanesan ne'e dehan katak triu lori, triu manda ba tribunál. Maibé ha'u hanesan membru governu, ha'u mós hakfodak uitoan tanba saida, membru governu mós iha ninia regra rasik. Maibé CAS sira la sente ida-ne'e hanesan, sira dehan hanesan ida-ne'e ba sira la iha ida-ne'e. Be, entaun sira haluha tiha lei sira-ne'e hotu, sira halo servisu tuir sira-nia hakarak. Ne'e ha'u haree ladún, mas presiza hadi'a. Ha'u dehan dala ida tan presiza sira hadi'a tanba hanesan ne'e beibeik, ba futuru, nasaun ida-ne'e, ema ne'ebé atu bá kaer knaar públiku sira-ne'e ema ta'uk hotu. Tanba bá kaer ema para lopes ema halo moe, ema halo moe iha públiku, halo nia hatún nia dignidade iha públiku. Mas ba ha'u dala ida tan ha'u dehan ha'u mane, ha'u la ta'uk ba ema ida. Nein ba sé de'it. Mas ita-nia prezensa horisehik ne'e hanesan saida, mais ou menus, prezensa, ha'u la hatene, husu ba CAS dehan ha'u-nia prezensa horisehik saida. Tanba to'o oras ne'e ha'u seidauk hatene saida mak ha'u iha ne'ebá. Ya, sira, asaun ne'ebé sira halo ne'e hanesan fali ha'u ne'e ema suspeitu ida, detein ha'u iha kareta CAS ninian para atu bá, maibé realidade ha'u mak ne'e hela. Ha'u la iha buat ruma, ha'u la hatene ha'u-nia estatutu agora saida. Ida-ne'e maka ita-boot sira hakarak haree kuandu komisáriu CAS dehan hanesan ne'e, ministru ne'e seidauk la'ós ne'e suspeitu, maibé apenas mai bolu mai para atu halo nia identidade de'it. Entaun tenke ser mai hanesan ne'e. Entaun signifika bele bolu ita ba iha, bele bolu ita, ba presiza iha, saida. Para esklarese, la presiza bolu, bolu ona ha'u mak ha'u lakohi bá, mak ha'u dehan ona. Ya, ha'u nunka, ema ruma nunka hakerek karta ida ba ha'u dehan bolu, hanesan notifika ha'u dehan atu bá ka tribunál. Derrepente mai hanesan fali ita show force iha be repúblika ne'e, i la respeita tiha ona Palásiu do Governu. Palásiu do Governu ne'e, membru governu ne'e, ninia primeiru-ministru iha, ita tenke bá fó hatene, fó informasaun ba primeiru-ministru dehan lae, ami atu mai bolu membru governu ne'e. La iha ne'e. Ida-ne'e halo hatudu katak ita la hatene, ita halo la hatene ita-nia kompeténsia loos ne'e saida. Atu halo oinsá. Primeiru-Ministru rona kala kazu ne'ebé maka. Hotu ona, nia rona hotu ona, nia hatene hotu ona, hanoin governu mós iha ninia hanoin halo oinsá mak bele haree buat ne'e tanba ita fó nafatin hanesan ne'e, ita atu hatudu ba públiku katak ita ne'e hakarak halo, yang dia show force, hatudu ba públiku ne'e, ami halo ne'e, halo de'it, halo ne'e, maibé na realidade mamuk. Horisehik saida mak sira konsege foti husi ita tanba ita to'o iha ita-nia Palásiu Governu, to'o mós iha ne'ebá, to'o mós ida-ne'e, sira bá foti dehan katak foti dokumentu dehan buska apreensaun, be ba dokumentu sira ne'ebé mak relevante ho projetu sira ne'ebé agora la'o, ha'u dehan ida-ne'e bá foti de'it bá, tanba ne'e buat dokumentu públiku ne'e ha'u bá preokupa ne'e hanesan, foti de'it. Keta, dala ruma sira keta hanoin katak ha'u subar hela osan iha be uma ka, subar hela osan iha fatin ruma tanba dehan katak brankeamentu kapitál, be ha'u keta subar hela osan juta-juta, ou ne'e mak iha ne'ebá be sira bá. Bá mós loke ha'u-nia uma mós uma simples aat ida, la'ós uma hanesan be ne'e, nein hatudu katak ne'e, i bá tama sai ke'e sai buat sira hotu, la hetan buat ida laran. Ha'u mak ne'e, ha'u la iha problema. Mas Mós ba públiku, ba povu tomak ne'ebé mak konsege akompaña situasaun ida-ne'e, hanesan ho kualidade hanesan ministru ba asuntu parlamentár. Saida maka ita atu husik hela ba sira mais ou menus, mensajen ligadu. Ha'u-nian mak ne'e, mensajen ba públiku katak bainhira haree informasaun sira-ne'e, buka tuir lai atu kompleta referénsia seluk para atu bele hatene loos kazu ne'e loos saida. Ita kuandu ko'alia kona-ba abuzu de podér, brankeamentu kapitál, ita ko'alia kona-ba partisipasaun ekonómika, fraude fiskál, konflitu de interese, ita haree halo di'ak lai. Sasán sira-ne'e, husu informasaun ba malu, atu nune'e ita bele haree katak buat. Maibé kuandu ita hanesan ne'e de'it, ita komunga de'it lia sira la loos ne'e. Ikus mai ita sai bulak hotu tanba saida. Ita hanoin mak negativu de'it ba povu, ba rai ida-ne'e. Entaun, mensajen ba ha'u-nia maluk sira hotu katak buat ida horiseik halo ne'e, tuir lei ne'e la loos. Tuir lei la loos, asaun sira-ne'e, asaun ne'e show force de'it. Ne'e dala ida tan, ha'u dehan, show force ba ha'u. Ne'e, agora ba públiku ba mane, ita-boot sira, ha'u sempre hatete ba públiku, ha'u dehan ha'u prontu atu responsabiliza ha'u-nia knaar ne'e ba sé-sé de'it, iha públiku ba sé hotu de'it. Ha'u prontu responsabiliza tanba se ha'u halo sala, ha'u sala, ha'u dehan loos, loos. Ida-ne'e mak ha'u halo. Señór Ministru, ida tan, ita konsidera katak kazu ne'e bele hanesan hamate ita-nia presaun psikolojia, Primeiru, atu hatete katak ne'e persegisaun polítika, persegisaun polítika ida, character assassination. Katak atu oho ha'u-nia karakter hanesan ema polítiku ne'ebé maka komesa ema haree katak la'o daudaun di'ak, depois balu mai ho ida-ne'e para atu hamate ne'e. Ha'u la iha problema. Mas ha'u hatete dala ida tan, ba ida-ne'e ba ha'u, ha'u hanesan mane prontu iha ne'ebé de'it atu ko'alia. Ba públiku, ha'u atu esplika ba públiku kona-ba kazu ne'e rasik. Obrigadu barak ba esklaresementu. Oh. Oke, di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka pozisaun husi señór Francisco Jerónimo, atuál Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun, maluk sira, ligadu ho servisu autoridade KAK nian ne'ebé hala'o horisehik iha Palásiu Governu Dili. Hanesan ne'ebé ita-boot sira hatene katak prezensa KAK nian hodi halo buska no apreensaun ba kazu ligadu ho projetu set box ba RTTL EP ninian, maluk sira. Por enkuantu, horisehik, parte ministru nian, nia parte deklara ona katak koopera tebes ho autoridade KAK ninian, tanba ne'e maka iha Palásiu Governu foti mós dokumentus balu hanesan komputadór, inklui mós file box ida ne'ebé ke parte koopera, inklui mós ba iha federasaun no mós ho rezidénsia rasik, maluk sira. Ne'e mak pozisaun husi ministru ne'e, la iha sidadaun ida maka boot liu iha lei. Tanba ne'e maka deklara koopera, maibé mós rekomenda para atu bele haree servisu balu, ou haree atuasaun balu tanba parte governu sira iha sira-nia imunidade. Ida-ne'e maka hakarak reafirma hela iha ne'e, i ba kazu ne'e rasik, Primeiru-Ministru rasik mós rona ona, i hein katak sei bele reafirma mós pozisaun balu, i maske parte ida la intervein ba servisu ida seluk ne'e, maluk sira. Ne'e mak informasaun husi ami ba ita-boot sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira.